Le soleil se couchait sur les vignes de Provence comme une plaie ouverte. Et je me tenais là, le cœur battant à tout rompre, face à la porte de cette maison qui n'était pas la mienne. Julien, mon meilleur ami depuis nos années folles à Paris, m'avait invité pour un week-end banal, disais-je à moi-même. Mais au fond, je sentais déjà le sol se dérober sous mes pieds. Et puis la porte s'ouvrit. Et avec elle, un tourbillon de rire, de regards croisés et de secrets qui allaient me consumer vivant. J'avais rencontré Julien 5 ans plus tôt, lors d'une soirée arrosée dans un bar du Marais, où les lumières tamisées et les verres de vin rouge effaçaient les barrières entre les âmes perdues. J'étais Alexandre, 28 ans. Un graphiste parisien aux ambitions floues. Hétéro jusqu'à la moelle, ou du moins le croyais-je. Avec une vie rangée faite de cafés solitaires et de flirts éphémères avec des filles qui sentaient le parfum bon marché. Julien, lui, était une tempête, 29 ans. Barman charismatique aux yeux noirs comme la nuit méditerranéenne. Ouvertement gai. Et fier de l'être malgré les cicatrices invisibles que la vie lui avait infligées. Notre amitié était née d'une confidence alcoolisée où il m'avait avoué son amour déçu pour un type marié. Et j'avais ri pour masquer ma propre solitude. Depuis, nous étions inséparables. Liés par des nuits à refaire le monde et des silences complices. Ce week-end-là, en ce début d'automne 2025, Julien m'avait convaincu de quitter la frénésie de Paris pour sa famille. Niché au cœur du Luberon, dans un village perché nommé Goult, où les ruelles pavées serpentaient entre des maisons en pierre blonde et des champs de lavande fanés. Viens, Alex. Tu vas adorer maman et ses tartes aux figues. Et papa. Eh bien, il est comme il est. Sa voix au téléphone avait traîné sur ses derniers mots. Un mélange de tendresse et de résignation qui m'avait intrigué. Je n'avais jamais rencontré sa famille, Julien en parlait peu, esquivant les questions avec un haussement d'épaule. C'est compliqué, disait-il simplement. Mais la curiosité, cette traîtresse, m'avait poussé dans le TGV jusqu'à Avignon. Puis dans une location de voiture brinque-ballante qui m'avait déposé devant cette bâtisse au volet vert, entourée d'oliviers tordus par le vent mistral. La porte s'ouvrit sur Élise, la mère de Julien. Une femme d'une cinquantaine d'années aux cheveux grisonnants noués en chignon lâche. Les yeux verts pétillants d'une joie contagieuse malgré les rides d'inquiétude au coin des paupières. Elle était française jusqu'au bout des ongles. Née à Marseille. Avec cet accent chantant du sud qui roulait les airs comme des vagues. Alexandre. Entre. Mon garçon. Entre, s'exclama-t-elle en m'embrassant sur les deux joues. Son parfum de romarin et de terre chaude m'enveloppant comme une étreinte maternelle que je n'avais pas connue depuis l'enfance. Derrière elle, Sophie, sa sœur aînée de 32 ans. Une rousse flamboyante aux courbes généreuses et au rire tonitruant. Me serra dans ses bras avec l'enthousiasme d'une fête foraine. Née à Aix-en-Provence. Elle était professeure de littérature. Mariée à un vigneron local. Et son énergie contrastait avec la réserve de Marc, le père, qui se tenait en retrait. Un homme robuste de 55 ans. Les mains calleuses d'années passées à tailler les vignes. Les yeux bleus froids comme l'acier. Originaire de ce même village. Il hocha la tête en guise de salut, murmurant un bienvenu sec qui en disait long sur sa méfiance envers les inconnus ou peut-être envers ce qu'il devinait chez son fils. Julien, à mes côtés, posa une main légère sur mon épaule. Son toucher chaud traversant le tissu de ma chemise comme un courant électrique. Allez. Maman? Ne l'étouffe pas tout de suite, rit-il.
Mais son regard croisa le mien avec une intensité nouvelle. Comme s'il me suppliait silencieusement de ne pas reculer. Nous entrâmes dans la maison. Un labyrinthe de pièces aux murs blanchis à la chaux. Meublé de bois patiné et de photos jaunies, des mariages. Des baptêmes. Julien enfant aux boucles folles courant dans les champs. L'air embaumait l'ail et le thym. Et déjà. Sophie nous servait un pastis glacé. Ce breuvage anisé qui brûle la gorge et délie les langues. Le dîner se déroula sous les rires forcés et les silences pesants. La table était dressée dans la cour intérieure. Sous un ciel étoilé qui semblait conspirer avec les grillons. Élise avait préparé un aioli fumant. Des poivrons rôtis et un gigot d'agneau qui fondait en bouche. Mais chaque bouchée était entrecoupée de questions anodines qui masquaient des abysses. « Et ton travail à Paris ? Alexandre ? Les filles ? Ça va ? Demanda Marc. Ses yeux me jaugeant comme un intrus. Je bafouillais une réponse sur mes deadlines et mes colocataires. Sentant le rouge me monter aux joues. Julien, assis en face de moi, croisa mes jambes sous la table, un geste anodin pour lui, mais qui me fit sursauter intérieurement. Comme si un feu couvait sous la surface lisse de notre amitié. Sophie, sentant la tension, lança une anecdote sur son dernier voyage à Lisbonne. Mais ses yeux revenaient sans cesse à Julien. Avec une tendresse protectrice. Plus tard, alors que nous débarrassions la vaisselle, elle me glissa à l'oreille, « Il t'aime bien. Tu sais. Plus que tu ne l'imagines. » Ces mots me frappèrent comme un coup de vent. Et je ris nerveusement, balayant l'idée d'un revers de main. Mais cette nuit-là, dans la chambre d'amis aux draps amidonnés, je ne pus dormir. Les bruits de la maison, un craquement de plancher. Un murmure étouffé me hantait. Et je repensais à Julien. À son corps athlétique sous la douche partagée lors de nos voyages. À ses confessions tardives sur les rejets. Les amours brisés. Étaient-ce de la curiosité ? De la peur ? Ou quelque chose de plus profond ? Que j'avais toujours repoussé au fond de moi. Le lendemain matin, l'aube nous trouva dans les vignes. Julien et moi. Un panier à la main pour cueillir les derniers raisins. Le soleil montait, peignant les collines d'or. Et l'air était chargé de l'odeur sucrée des grappes mûres. « Pourquoi m'as-tu vraiment invité ici ?» demandai-je enfin, essuyant la sueur de mon front. Il s'arrêta. Son visage sérieux sous la casquette enfoncée. « Parce que j'ai besoin que tu vois d'où je viens. Et qui je suis. Vraiment. » Sa voix trembla légèrement. Et pour la première fois, je vis la faille, l'enfant qui avait grandi dans cette maison. Aimant les garçons en secret. Affrontant les regards en coin du village. Les disputes avec son père qui hurlait « Pas sous mon toit ». Marc. Ce pilier rigide avait failli le chasser à 18 ans. Après avoir trouvé une lettre d'amour à un camarade de lycée. Élise avait plaidé. Supplié. Et Sophie avait fait barrage. Mais la blessure saignait encore. Nous rentrâmes les joues rougies par l'effort. Et l'après-midi apporta la tempête. Littéralement, le Mistral se leva, fouettant les volets. Et avec lui, les confessions jaillirent. Assis autour de la cheminée, un verre de rosé à la main, Élise raconta comment elle avait elle-même lutté pour accepter. Se rappelant ses propres doutes nés d'une éducation catholique rigide. L'amour, Alexandre, c'est comme ces vignes, ils poussent tordus parfois. Mais ils donnent le meilleur vin. Marc, silencieux jusque-là, se racla la gorge.
J'ai eu tort. J'ai eu peur pour lui. Pour la famille. Mais voir Julien souffrir. Ça m'a brisé. Ces mots, rauques d'émotions contenues, firent monter les larmes aux yeux de tous. Julien, blotti contre moi sur le canapé, murmura « Merci d'être là. Tu n'imagines pas ce que ça compte. » Ce soir-là, sous la pluie battante, nous sortîmes dans le jardin. Julien et moi. Pour fumer une cigarette interdite, un rituel parisien incongru au milieu des champs. L'eau ruisselait sur nos visages, mélangeant sel et humidité. Alex? Et toi? Qu'est-ce que tu caches? Demanda-t-il. Ses lèvres si proches des miennes dans l'ombre. Mon cœur s'emballa. Et sans réfléchir, je l'embrassai. Un baiser hésitant. Puis fiévreux, qui balaya des années de déni. J'étais perdu. Exalté. Terrifié. Était-ce l'air de Provence? Ou simplement Julien? Qui avait toujours été là? Attendant que je le voie? Le troisième jour apporta la révélation. Sophie, en fouillant le grenier pour des souvenirs, trouva une boîte oubliée, des lettres jaunies. Des photos en noir et blanc. L'oncle de Julien, disparu depuis 30 ans, avait été gay lui aussi. Chassé par la famille. Finissant sa vie seul à Paris. Marc, les mains tremblantes. Avoua, c'était mon frère. J'ai laissé faire. Par honte. Et j'ai failli répéter l'erreur avec Julien. Les pleurs fusèrent. Les embrassades. Et dans ce chaos cathartique, je compris, ce week-end n'était pas une visite anodine, mais un pont vers ma propre vérité. Julien et moi, enlacés, promîmes de naviguer ensemble ces eaux troubles. En repartant le dimanche soir, le cœur alourdi de promesses et de mystères résolus, je regardais Julien conduire. Son profil illuminé par les phares. J'avais découvert non seulement sa famille, mais la mienne enfouie à un amour inattendu. Une acceptation conquise. La route serpentait vers Paris. Mais pour la première fois, je me sentais ancré. Prêt à affronter le monde avec lui. Le train nous ramena à Paris sous un ciel plombé. Mais mon esprit bouillonnait encore des échos provençaux. Julien, assis en face de moi, feuilletait un magazine distraitement. Mais ses yeux revenaient sans cesse aux miens, chargés d'une question muette. Ce baiser sous la pluie avait tout changé, il n'était plus un secret, mais une étincelle qui menaçait d'embraser nos vies. À la gare de Lyon, nous nous séparâmes avec une étreinte prolongée. Ses lèvres effleurant mon oreille, « Appelle-moi ce soir. » On en parle. Je hochai la tête, le cœur en vrac, et rentrai dans mon appartement exigu du 11e arrondissement, où les murs suintaient d'humidité et de regrets passés. Les jours suivants furent un tourbillon. Au travail, mes esquisses graphiques prenaient des teintes inattendues ou des courbes fluides. Des ombres intimes qui trahissaient mes nuits agitées. Julien m'envoyait des messages anodins le jour au café après le boulot. Mais la nuit, nos conversations téléphoniques dérapaient vers l'aveu, j'ai toujours su. Alex. Que tu étais plus qu'un ami. Sa voix, rauque dans le combiné, me faisait frissonner. Et je me surprenais à explorer des recoins de moi-même que j'avais verrouillés. Étais-je gay? Bi? Ou simplement amoureux de lui? Les étiquettes importaient peu, c'était le vertige qui comptait. Cette chute libre vers l'inconnu.
Un soir, il m'invita chez lui. Un loft bohème près de Bastille. Tapissé de posters de films queer et de vinyles de Dalida. Nous cuisinâmes des pâtes à la carbonara. Riant des brûlures au palais. Mais l'air crépitait de tension. Assis sur son lit king size. Une bouteille de Châteauneuf-du-Pape entamée entre nous. Il me raconta plus, son premier amour. À 16 ans. Avec un garçon du village voisin. Surpris par son père lors d'un baiser volé dans une grange. Marc m'a giflé. Pas fort, mais assez pour que ça marque l'âme. Ses yeux s'embuèrent, et je l'attirai contre moi. Nos corps s'emboîtant comme des pièces manquantes. Nos baisers devinrent exploration. Main timide puis audacieuse. Et cette nuit-là, nous franchîmes le pas. Ce fut maladroit. Intense. Libérateur, un feu d'artifice qui effaça les doutes. Mais la joie fut de courte durée. Une semaine plus tard. Un appel d'Élise, Alexandre. Reviens-nous. Julien. Il va mal. Mon sang se glaça. Julien avait reçu une lettre anonyme du village. Un poison d'homophobie rurale, rentré à Paris. Les déviants. Où on s'occupe de votre maison. Marc. Fou de rage. Avait confronté les commérages au bistrot local. Mais la peur s'était installée. Je pris le premier TGV. Arrivant à Goult sous une pluie torrentielle. La maison semblait assiégée. Volet clos. Et Julien, pâle comme un linceul, m'accueillit avec un sourire forcé. C'est rien. Alex. Juste des conneries. Pourtant, ce n'était pas rien. Sophie, les traits tirés, nous montra la lettre, des mots crus. Des menaces voilées contre la famille entière. Élise pleurait en silence dans la cuisine, pétrissant une pâte pour se consoler. Tandis que Marc arpentait la cour, jurant contre les fils de pute du village. Nous passâmes la soirée à débattre, partir, combattre. Julien, brisé, murmura, peut-être que papa avait raison. Que c'est plus simple de se taire. Ces mots me transpercèrent, et dans un élan de fureur protectrice, je le secouai, non. On ne se tait pas. Pas après tout ça. Nous nous embrassâmes devant eux tous. Un acte de défi. Et pour la première fois, Marc ne détourna pas le regard. Au contraire. Il posa une main sur l'épaule de son fils, « Fils, je suis désolé. Pour tout. » Le lendemain, nous organisâmes une assemblée informelle au bistrot du village, invitant les commères et les muets. Sophie parla la première. Sa voix ferme comme un poème de Prévert, Goult n'est pas un tombeau pour les amours différentes. C'est un berceau pour tous. Élise ajouta ses souvenirs d'enfance. Des amours libres dans les années 70. Et Marc. La voix chevrotante. Avoua l'histoire de son frère, j'ai perdu mon sang à cause de la peur. Je ne perdrai pas mon fils. Julien, tenant ma main, raconta notre histoire pas en détails intimes. Mais en vérité nue, l'amitié devenue amour. La découverte mutuelle. Les visages se figèrent, puis s'adoucirent, un vieux vigneron leva son verre, à l'amour. Quel qu'il soit. Ce n'était pas une victoire totale, les murmures persistaient. Mais un pas. Fragile et précieux. De retour à Paris. Notre relation s'épanouit comme une vigne sous le soleil. Nous emménageâmes ensemble.
transformant le loft en nid d'art et de rire. Mais les ombres du passé planaient, Julien luttait contre des cauchemars. Et moi? Contre les jugements de mes amis hétéros. Qui passaient de la surprise à l'acceptation tiède. Un soir, lors d'un dîner avec mon frère aîné, venu de Lyon, les mots fusèrent, t'es sûr? Alex? C'est pas une phase? Je ripostai. La gorge nouée, c'est pas une phase. C'est moi. Enfin. Les larmes coulèrent. Et mon frère, maladroit mais sincère, nous serra dans ses bras, tant que tu es heureux. Noël approcha. Et nous décidâmes de retourner à Goult. Cette fois comme un couple assumé. La maison scintilla de guirlandes et de lumière. Élise cuisinant un festin provençal, bûche au marron. Tourton frit. Et un vin millésimé offert par Marc. Qui avait gravé sur l'étiquette « À l'amour qui guérit ». Autour de la table, Sophie annonça sa grossesse. Un bébé arc-en-ciel en devenir. Et nous trinquâmes à l'avenir. Julien, les yeux brillants, me glissa une bague simple à l'annulaire, pas un mariage. Pas encore. Mais une promesse. Je l'embrassai. Sous les applaudissements, sentant enfin la paix s'installer. Pourtant, la kermesse ne serait pas sans heurts. Le printemps suivant, une manifestation anti-LGBT balaya la France. Des échos de haine remontant jusqu'au Luberon. Des graffitis apparurent sur la maison de Marc, pédo. Julien s'effondra. Et je dus le retenir. Nuit après nuit. Tandis qu'il hurlait ses peurs. Nous partîmes pour Paris. Mais la rage bouillonnait. Ensemble, nous rejoignîmes une association queer, organisant des ateliers d'acceptation dans les villages provençaux. Sophie nous aida. Son ventre rond symbole d'espoir. Et Élise distribua ses tartes comme des talismans. Marc, transformé, parla dans les écoles, l'amour de mon fils m'a sauvé de moi-même. Un an plus tard, lors d'une randonnée dans les gorges du Verdon, Julien me demanda en mariage. Agenouillé sur un rocher rougeoyant au coucher du soleil. Alexandre, veux-tu construire cette vie avec moi? Les vignes, les tempêtes, tout. Les larmes brouillèrent ma vue, oui. 1000 fois oui. Notre union. Célébrée à Goult sous un olivier ancestral. Réunis famille et amis à un mélange de Provençaux burinés et de Parisiens cosmopolites. Dansant au son d'un accordéon jusqu'à l'aube. Aujourd'hui. En 2026. Nous vivons entre deux mondes, Paris pour le travail. Goult pour l'âme. Julien gère une cave à vin queer-friendly. Et moi, je dessine des campagnes pour l'égalité. Les cicatrices persistent, mais elles sont des médailles. J'ai passé un week-end dans la famille de mon ami gay. Et j'y ai découvert non seulement l'amour, mais la force de l'être soi-même. Contre vent et marée. Et dans ses bras. Chaque nuit. Je sais que c'est là. Le vrai vin de la vie. Mais la lune de miel fut courte. À peine rentré de notre escapade dans les Calanques. Un appel de Sophie brisa l'idylle, le bébé arrive plus tôt. Et il y a des complications. Nous fonçâmes sur l'autoroute. Le cœur en écharpe. Arrivant à l'hôpital d'Avignon dans un chaos de blouses blanches et d'odeurs aseptisées. Élise. Les traits ravagés. Nous serra contre elle, c'est une petite fille. Mais fragile. Marc. Assis comme une statue dans le couloir. Murmura,
comme si le destin nous testait encore. Les heures s'étirèrent en une éternité de prières laïques. Julien, pâle, serrait ma main jusqu'à l'hématome. Ses peurs d'enfance ressurgissant, et si le monde la rejette? Elle aussi? Je le berçais, chuchotant des promesses d'un avenir radieux. À l'aube, le cri perçant rompit le silence, Camille naquit. Minuscule et combative. Avec les yeux verts d'Élise et le toupet noir de Julien. Sophie, épuisée mais rayonnante, nous la confia, tonton Alex. Tonton Julien. Elle est à vous aussi. Dans cette unité nouvelle. Les barrières familiales s'effritèrent définitivement. Pourtant, la joie porta ombre. De retour à Paris. Les ragots du village filtrèrent via les réseaux, des posts haineux sur un groupe Facebook local, accusant Marc d'avoir vendu son âme au PD. Il ignora d'abord. Mais une nuit, il débarqua chez nous, ivre de chagrin. Une bouteille de pastis à la main. J'ai tout gâché, sanglota Théil, s'effondrant sur le canapé. Julien. Le cœur fendu. L'étreignit, non. Papa. Tu nous as sauvés. Nous parlâmes jusqu'au matin. Déterrant les fantômes, l'oncle perdu. Les hontes enfouies. Marc partit régénéré, promettant de fermer le compte Facebook et d'ouvrir son cœur plus grand. L'été nous offrit une trêve. Nous louâmes une maison près de la mer, à Cassis, où les falaises turquoises invitaient à la guérison. Julien et moi nagions nus dans les criques secrètes, riant des méduses luminescentes. Et nos nuits étaient un poème de chair et de murmures. Tu m'as réveillé, me dit-il un soir, sa tête sur mon torse. Avant toi, j'étais survivant. Avec toi, je vis. Mais au loin, les nuages s'amoncelaient, mon propre passé refit surface. Une ex-petite amie, Claire, m'écrivit, j'ai entendu pour Julien. C'est une blague. Sa déception blessait. Mais je répondis avec honnêteté, coupant les ponts douloureux. Septembre apporta la crise. Une promotion au travail m'obligea à un voyage à Berlin pour un festival de design. Julien, jaloux malgré lui, craqua, et si tu rencontres quelqu'un là-bas? Un vrai hétéro. Ces mots, nés de l'insécurité, nous plongèrent dans une dispute orageuse. La première vraie. Je partis, le cœur lourd. Et Berlin, avec ses clubs techno et ses nuits blanches, devint un miroir déformant. Au milieu d'une fête queer flamboyante, entouré de corps libres et de regards complices, je réalisai, non, ce n'était pas une phase. C'était Julien. Son rire. Ses failles. Qui m'aimait. J'annulai les soirées. Appelé à l'aube, je rentre. On se bat ensemble. De retour, nous nous réconcilions dans un bain moussant. Les excuses se muant en caresses. Pardonne-moi ma peur, murmura-t-il. Pardonne la mienne, répondis-je. Cette vulnérabilité nous lia plus fort. Et nous décidâmes d'adopter un chien. Un bâtard provençal nommé Mistral. Pour ancrer notre foyer. L'hiver rigoureux testait à nos résolutions. Une vague de froid polaire frappa la France. Et avec elle, une recrudescence d'attaques homophobes. Un couple gay lynché à Lille fit les gros titres. Et Julien sombra dans une déprime silencieuse, annulant ses commandes de vin.
Je le traînais chez un thérapeute. Un homme sage aux lunettes rondes. Qui nous guida à travers les labyrinthes du trauma. L'amour queer est un acte de résistance, nous dit-il. Inspiré. Nous lançâmes un podcast, Vigne et Vérité. Des entretiens avec des familles françaises sur l'acceptation. Le premier épisode. Avec Marc et Élise. Fit sensation. Touchant des milliers d'auditeurs émus aux larmes. Au printemps. Camille grandit. Gazouillant ses premiers mots lors d'une visite. Sophie. Redevenue prof. Nous confia, vous êtes mes héros. Nous rions. Mais la roue tourna à nouveau, un incendie ravagea une partie des vignes de Marc. Un désastre financier. Nous vendîmes des NFTs de mes designs pour aider. Transformant l'art en solidarité. Marc. Stoïque. Replanta, comme l'amour. Ça repousse. L'été 2027 nous vit voyager en Italie. Main dans la main à Rome. Buvant du Chianti sous les fontaines de Trévi. Mais un appel d'urgence, Élise avait fait un malaise. À son chevet. Elle nous prit les mains, soyez fiers. J'ai vu trop de honte, la vôtre est une lumière. Elle guérit. Plus forte. Et nous organisa une bénédiction provençale. Une cérémonie païenne sous les étoiles. Avec herbe et vœux. Pourtant. La kermesse culmina en drame. Lors d'une fête du village. Un ivrogne agressif s'en prit à Julien, sale pédé. Le poing vola. Et je bondis. Protégeant mon amour dans une mêlée chaotique. Marc intervint. Assommant l'homme d'un uppercut vigneron. La police arriva. Mais le village se rangea derrière nous, pétition collective. Excuse publique. Gould protège les siens, déclara le maire. Aujourd'hui. En regardant Mistral courir dans le jardin. Julien à mes côtés. Je sais que chaque tempête a forgé notre arc-en-ciel. L'amour n'est pas linéaire, il est Mistral. Vigne. Baiser sous la pluie résilie. Éternel. Les années s'écoulèrent comme un rosé bien frais. Pétillant de promesses tenues. En 2028. Nous adoptâmes un enfant. Un garçon de 5 ans nommé Lucas. Orphelin d'un drame familial à Marseille. Ses yeux sombres et son rire contagieux rappelèrent Julien enfant. Et nous plongeâmes dans la parentalité avec une ferveur maladroite, nuit blanche. Purée volante. Et ces instants magiques où il nous appelait de papa en duo. Élise devint grand-mère gâteau. Tricotant des chaussettes provençales. Tandis que Marc enseignait à Lucas les rudiments de la vigne, tiens la sécateur comme ça. Fiston. Doux mais ferme. Mais la joie parentale amplifia les peurs. Lucas, curieux, posa des questions précoces, pourquoi les papas s'aiment comme ça? Nous répondîmes avec des livres d'images colorées. Expliquant l'amour sous toutes ses formes. À l'école maternelle de Paris. Pourtant. Un incident éclata, un parent homophobe retira son enfant de la classe. Accusant de propagande gay. L'école sévit. Mais Julien. Hanté. Douta, et si on lui pourrit la vie? Je le rassurai. Nous inscrivant à un groupe de parents queer. Où des histoires similaires nous armèrent de solidarité. Sophie. De son côté. Affronta ses propres batailles. Son mari. Un vigneron traditionnaliste. Luttait avec l'éducation de Camille. Craignant les influences urbaines de nos visites. Une dispute familiale éclata lors d'un barbecue. Des mots durs volèrent. Et Sophie nous confia, il change. Lentement.
Grâce à vous. Camille. Déjà espiègle à 3 ans. Nous défendit, tonton Julien embrasse bien papa Alex. C'est l'amour. Son innocence désarma les tensions. Et le mari de Sophie, Penaud, offrit une bouteille rare en guise de paix. L'automne apporta une opportunité, un producteur contacta Julien pour un documentaire sur les familles rurales et l'acceptation LGBT. Vigne de l'âme. Tourné dans le Luberon. Captura nos vieux les vendanges collectives. Les dîners bruyants. Les confessions au coin du feu. Marquis apparut vulnérable. Racontant son frère, j'ai appris trop tard que l'amour ne choisit pas de camp. Le film remporta un prix au Festival de Cannes. Projeté sous les applaudissements. Et soudain, Gould devint symbole national d'inclusion. Pourtant, la célébrité attira les loups. Des médias sensationnalistes déformèrent l'histoire, titrant le coming out forcé d'un père vigneron. Et des trolls en ligne harcelaient Julien, traître à la France rurale. Il s'effondra un soir, fracassant un verre contre le mur. Et je le tins. Murmurant, on est plus fort qu'eux. Nous consultâmes un avocat, intentant un procès pour diffamation. Et gagnâmes, canalisant les dommages en bourse pour famille queer. Noël 2029 fut enchanté. Lucas, émerveillé par les lumières, chanta le petit Papa Noël avec Camille, tandis que Mistral mâchonnait les guirlandes. Élise organisa un réveillon hybride, provençal avec tourton et parisien avec foie gras. Marc, ému, offrit à Julien une montre de son père, pour que le temps guérît tout. Nous trinquâmes, les cœurs gonflés, ignorant que l'année nouvelle porterait son lot de joie et de deuil. Le printemps révéla une grossesse surprise pour Sophie, un deuxième enfant. Un garçon cette fois. Mais des complications réapparurent. Et nous veillâmes à tour de rôle. Lucas dessinant des cartes pour Tata guérir. Elle accoucha d'un petit Théo, robuste et braillard. Et la maison résonna de rires renouvelés. L'été nous vit camper dans les Alpes. Une famille élargie sous les tentes, Lucas apprenant à faire du feu. Julien et moi nous tenant la main au clair de lune. Mais un orage éclata. Littéral et figuré, mon frère, lors d'une visite, confia son divorce, doutant de sa propre sexualité. À 40 ans. Alex? Et si j'avais tout faux? Nous l'accueillîmes, lui présentant des amis bi. Et il trouva en nous un ancrage. L'automne 2030 culmina en triomphe personnel. Julien lança sa cave en ligne. Amour vin. Avec des cuvées thématiques, résistance rosée ou pour les coming out. Les commandes affluèrent. Et moi, je publiai un livre illustré, De Paris à Provence, chronique queer, mêlant dessin et récit. Le lancement à la Fnac fut bondé. Élise rayonnante en première rangée. Pourtant, une ombre plana, Marc diagnostiqué d'un cancer précoce. Le monde s'arrêta. Les traitements commencèrent. Chimiothérapie rude. Mais il lutta comme un lion. Soutenu par nos visites hebdomadaires. Pour mes petits-enfants, grogna-il, mâchant un cigarillo éteint. Julien, dévasté, composa une chanson folk. Vignes éternelles. Que nous chantâmes à son chevet. Contre toute attente. La rémission arriva. Un miracle vigneron. En 2031. Nous célébrâmes nos 5 ans d'union par un voyage au Maroc. Lucas émerveillé par les souks. Découvrant des cultures d'amour fluide. De retour,
Une surprise, Sophie nous proposa d'acheter une maison adjacente à Goult. Pour un village familial. Nous acceptâmes. Posant les bases d'un havre intergénérationnel. Aujourd'hui. Avec Lucas à l'école. Apprenant l'histoire des droits LGBT. Et Théo trottinant derrière Camille. Je regarde Julien cueillir des figues. Et je sais, chaque découverte. Chaque tempête. A tissé ce tapis riche. L'amour gay n'est pas une anomalie, c'est le fil d'or de l'humanité. Le temps. Ce sculpteur patient. Continua son œuvre. En 2032. Lucas entra au primaire. Un petit garçon aux questions infinies, papa. Pourquoi les gens détestent-ils l'amour? Nous lui racontâmes nos histoires. Adaptées à son âge. Et il dessina un arc-en-ciel familial pour l'école. Gagnant un concours local. Julien. Fier. L'afficha dans la cave, mon premier client artistique. Mais la politique nationale s'assombrit. Une loi régressive sur le mariage pour tous fit débat. Ravivant les démons. Des manifestations éclatèrent à Paris. Et nous marchâmes. Pancarte haute, amour égale égalité. Lucas. 8 ans. Brandit un dessin, vive les papas. La télé le montra. Et les messages d'amour affluèrent. Mais aussi les menaces. Nous renforçâmes la sécurité. Installant des caméras. Et Sophie, militante, organisa un sit-in à Aix. Élise, à 60 ans passés, se lança dans l'écriture, un mémoire. Racine et arc-en-ciel. Sur sa famille. Elle nous lut des chapitres au coin du feu. Sa voix tremblante d'émotion, j'ai pleuré des rivières pour Julien. Mais ses larmes m'ont appris à nager. Le livre devint best-seller régional. Invitant Élise à des salons où elle serrait des mains anonymes, merci d'avoir osé. Marc. Remis. Reprit les vignes avec vigueur. Innovant avec des cépages bio. Il embaucha des jeunes du village. Dont un couple lesbien timide. Les guidant, ici. On juge le raisin. Pas les cœurs. Sa transformation inspira un article dans Le Monde, le vigneron réconcilié. Pour nous, 2033 apporta une paternité élargie. Un ami de Julien. Sans enfant, nous confia son neveu. Un adolescent de 14 ans nommé Enzo. En crise identitaire. Billet confus. Il s'installa pour l'été. Et nous devînmes mentors, balade nocturne pour parler garçons et filles. Film de Xavier Dolan pour les larmes partagées. Enzo repartit plus fort. Nous écrivant, vous m'avez montré que l'amour est un spectre. Pas une boîte. L'hiver fut doux. Noël sous la neige rare du sud. Lucas joua la crèche à l'église locale. Un rôle d'ange qui fit pouffer Marc, toi. Ange? Attends la puberté. Rire fusèrent. Et Théo. Apprenant à marcher. Tituba vers nous tous. Mais le printemps 2034 testa les liens. Une dispute conjugale. Née d'un épuisement mutuel au deadline pour moi. Commande pour Julien. Dégénéra en cri, tu ne me vois plus, hurla-t-il. Je claquai la porte. Errant dans Paris pluvieux. Regrettant chaque mot. Le lendemain. Il m'attendait avec un bouquet de lavande, sans toi. Les vignes sont sèches. Nous consultâmes un couple thérapeute. Apprenant à podcaster nos vulnérabilités. L'été nous réunit pour un festival queer à Montpellier. Où Lucas dansa sa première choré avec Enzo.
Sophie y présenta son TED Talk sur la parentalité inclusive. Camille sur ses épaules. La foule ovationna. Et nous sentîmes le vent tourner. Automne 2035, Lucas 10 ans. Fit son coming out timide, je crois que j'aime les garçons. Et les filles. Nous célébrâmes avec glace et câlin. Élise tricotant un pull arc-en-ciel. Marc. Ému. Lui offrit un sécateur miniature, taille ton chemin. Petit. Pourtant. Une perte frappa, le chien Mistral. Fidèle compagnon. S'éteignit paisiblement. Lucas pleura des mers. Et nous plantâmes un olivier en son honneur à Goult. Un rituel provençal. En 2036. Julien et moi lançâmes un centre communautaire à Goult, Arc-en-Ciel-Luberon. Atelier pour famille. Thérapie gratuite. L'inauguration attira des centaines. Dont des maires voisins. Marc coupa le ruban. Voix brisée, pour mon frère. Absent. Et mon fils? Présent. L'année s'acheva sur une note douce, Camille et Lucas. Amis inséparables. Mirent en scène une pièce sur notre histoire. Jouer pour la famille. Théo. 3 ans. Vola la vedette en imitant un vigneron. Aujourd'hui. Avec Enzo revenant pour des vacances régulières. Et Sophie attendant un 3e. Je contemple notre tapisserie, fil tissé de douleur et de lumière. L'amour. Ce week-end fatidique l'a prouvé. Révèle plus que prévu où il guérit les nations intimes. Les saisons se succédèrent en un ballet harmonieux. Mais 2037 apporta un défi inattendu, une pandémie mineure. Un virus respiratoire confiné au sud. Frappa le Luberon. Goult se verrouilla. Vigne désertée. Et notre centre ferma. Julien. Claustrophobe des confinements passés. Sombra dans l'anxiété. Annulant des commandes virtuelles. Lucas. Scolarisé à distance. Réclamait ses amis. Et je jonglais entre design freelance et devoirs. Nous innovâmes, lives cuisson de vin sur Instagram. Où Élise racontait des recettes ancestrales. Marc. Masqué. Filmait les vignes, le virus passe. Le terroir reste. Sophie. Enceinte de son 3e. Nous envoya des échographies, un petit Jules. Pour honorer oncle Julien. La naissance. Par césarienne d'urgence. Nous réunis en visio. Cœur battant. Le confinement libéra des confessions. Une nuit. Julien avoua un regret, j'ai peur de vieillir sans te mériter. Je ris. L'embrassant, on se mérite chaque jour. Lucas. Entendant. Dessina nos portraits grisonnants. Main dans la main. Déconfinement en vue. Nous rouvrîmes le centre avec des tests hebdomadaires. Accueillant des familles isolées. Enzo. Désormais majeur. Y anima un atelier art-thérapie. Canalisant sa bisexualité en toile vibrante. 2038 fut année de jubilé, 10 ans depuis ce week-end pivotal. Nous organisâmes une fête à Goult. Un banquet sous chapiteau avec orchestre folk. Marc. Septuagénaire alerte. Dansa avec Élise. Tandis que Lucas. 13 ans. Embrassa son premier garçon sous les étoiles un baiser chaste. Applaudit en secret. Sophie. Avec ses 3 enfants courant partout. Trinqua, à la famille qui grandit. Mais l'euphorie masqua une fêlure, Montburnoux. Les commandes s'empilaient.
Et je m'effondrai un soir, pleurant sur mes esquisses ratées. Julien m'emmena en retraite solo au Calanque, où le sel marin lava les doutes. Ton art et ton amour, me dit-il. Revenu. Je déléguai. Me recentrant sur des illustrations queer pour enfants. L'hiver 2039 vit Élise fêter ses 65 ans par un voyage intergénérationnel en Toscane. Vignobles italiens miroir des nôtres. Là, elle confia un secret, j'ai aimé une femme. Jeune. La société m'a forcé à choisir Marc. Sa révélation libéra des larmes collectives, enrichissant notre spectre familial. Printemps 2040, Lucas, 14 ans. Affronta le harcèlement scolaire pour son orientation fluide. Un bully le traita de fil de PD. Et il rentra meurtri. Nous alertâmes l'école. Mais la blessure saignait. Julien. Protecteur féroce. L'emmena pêcher, les hameçons blessent. Mais on jette la ligne encore. Moi. Je crée une BD anti-bullying. Distribuée en classe. Lucas guéri. Plus résilie. Été 2041, Théo. 7 ans. Déclara, je suis non-binaire. Comme les fleurs qui changent. Sophie. Ouverte. L'accompagna chez un pédopsychologue. Camille. 11 ans. Devint son allié. Cousant des badges jetés au tout. Notre centre offrit des sessions gratuites. Devenant phare régional. Automne 2042, Marc. Fatigué. Passa le relais des vignes à Lucas et Enzo. Formé en œnologie. La transition fut émouvante. Un rituel de sécateur transmis. Le sol est fertile pour toi, dit Marc. Larmes aux yeux. Hiver 2043, une tempête déracina l'olivier de Mistral. Lucas. 16 ans. Le replanta avec soin. Symbolisant nos pertes et renaissances. En 2044. Julien et moi. La quarantaine épanouie. Adopâmes une sœur pour Lucas, Mia. 3 ans. D'origine maghrébine. Aux boucles folles. Son intégration fut chaotique, nuit hurlante. Attachement lent. Mais son rire conquit tous. Élise la berça en berceuse provençale. Marc lui tailla un jouet en bois. L'année 2045 marqua un pèlerinage, retour au bar du Marais où tout commença. Nous y dînâmes. Main dans la main. Toastant à l'ami d'alors devenu mari. Lucas. 19 ans étudiant en art. Nous accompagna. Fier. Pourtant. Une crise sanitaire touche à Marc, une rechute mineure. Les traitements furent rudes. Mais la famille veilla. Mia dessinant des soleils pour Papy Fort. Il s'en sortit. Plus sage, la vie est un millésime rare, savouré. Aujourd'hui. Avec Mia apprenant l'alphabet queer. Et Lucas courtisant un garçon aux beaux-arts. Je sers Julien, ce week-end d'il y a 20 ans à semer un verger entier d'amour d'hiver. La découverte n'était pas finie, elle fleurit éternellement. Le fil du temps s'épaissit. Tissé de joie mature. En 2046. Lucas. 21 ans. Exposa sa première série, Racine queer. Portrait de notre famille en gravure sur bois. La galerie parisienne fourmilla. Et Julien. Ému. Acheta la nôtre pour la cave. Mia. 6 ans. Taga son mur de cœur, pour mes papas arc-en-ciel. Sophie.
Quadragénaire dynamique. Lança une école inclusive à Aix. Avec Théo et Camille comme mascotte. Jules, 8 ans, devint apprenti vigneron chez Marc. Perpétuant le legs. Mais 2047 apporta une épreuve climatique, sécheresse ravagea le Luberon. Vignes flétries. Rivières asséchées. Marc, désespéré, organisa une collecte européenne. Et notre centre hébergea des réfugiés climatiques, dont un couple queer syrien. Ahmed et Leïla. Fuyant la haine. Leur histoire Amour interdit sous les bombes inspira un chapitre dans le second livre d'Élise, Exil d'amour. Nous adoptâmes virtuellement leur fille. Envoyant colis de jouets. Et Lucas, touché, composa une chanson pour elle. La pluie revint enfin. Tardive. Et les vignes reprirent souffle. Symbolisant résilience. 2048, anniversaire de mariage pour nous. 20 ans. Un renouvellement intime à Goult. Sous l'olivier replanté. Avec vœux réécrits, à travers les saisons. Je te choisis encore. Lucas filma. Mia lança des pétales. Et la nuit fut nôtre. Fusion de corps usés mais ardents. L'hiver vit Élise. 75 ans. Hospitalisée pour une fracture. Sa chambre devint salon familial. Anecdote fusant, j'ai dansé le tango avec une Italienne en 1955. Sa guérison fut lente, mais enrichissante. Nous apprenons la fragilité des aînés. Printemps 2049, Enzo. 30 ans. S'unit à son partenaire. Un sculpteur suédois nommé Eric. Leur cérémonie à Goult mêla tradition nordique et provençale. Marc Tostan en suédois appris pour l'occasion. Lucas. Témoin. Pleura, frère d'âme. Été 2050, Mia. 10 ans. Fit son coming out lesbien. Embrassant une camarade lors d'un camp. Nous la soutîmes. Organisant un pique-nique amour premier au centre. Théo. Non-binaire à 16 ans. La défendit farouchement contre un oncle récalcitrant. Automne 2051, une loi européenne sur l'égalité queer passa. Fruit de nos pétitions cumulées. Nous fêtâmes à Bruxelles. Lobbyiste honoré. Lucas tweetant, pour mes papas pionniers. Hiver 2052, Marc. 80 ans. Écrivit ses mémoires, du Mistral à l'arc-en-ciel. Lancement émouvant. Dédicacé à son frère, pardonne et rejoins-nous dans les vignes célestes. En 2053. Julien et moi prîmes une sabbatique. Voyageant en train à travers l'Europe, Vienne pour les valses queer. Amsterdam pour les canaux roses. Lucas géra la cave. Mia l'aida. Prouvant la relève. Pourtant. Une alerte santé pour Julien, un nodule bénin. Mais les examens ravivèrent peur. Et si je te laisse, murmura-t-il. Je serrai, on affronte ensemble. Clairière après l'orage. Il guérit. Plus présent. 2054, Camille. 24 ans. Devint activiste. Filmant un docu sur Goult. Théo. 20 ans. Étudia le genre à la Sorbonne. Jules Vigneron en herbe. Été 2055, Lucas épousa son amour. Un artiste berlinois nommé Finn. Cérémonie hybride à la mairie de Goult. Nous dansâmes jusqu'au bout de la nuit. Mia Digi Junior. Automne 2056, Élise. 81 ans. S'éteignit paisiblement.
Entouré. Son enterrement fut fait, chants occitans. 20 millésimés. Et un toast, à maman. Qui aima sans limite. Sa perte creusa un vide. Mais son esprit veillait dans les lavandes. Hiver 2057, Marc. Veuf. S'installa près de nous à Paris. Aidant avec les petits-enfants naissants, Lucas et Finn adoptèrent un bébé. Elias. Aujourd'hui. En 2058. Avec Elias gazouillant. Mia courtisant sa première petite amie. Et Marc contant des histoires aux aïeux. Je tiens Julien, ce week-end d'antan à Fleury-en-Forêt. La découverte? Que l'amour transcende. Éternel. Humanisant chaque âme touchée. Les décennies se fondirent en un tableau patiné. En 2060. Lucas et Finn ouvrirent une galerie éco-queer à Berlin. Elias. 2 ans. Barbouillant les murs d'arc-en-ciel. Mia. 16 ans. Excellait en littérature. Écrivant une nouvelle sur 2 papas et un village magique. Nous la publiâmes au centre. Best-seller junior. Sophie. Sexagénaire. Dirigea son école en ligne post-pandémie. Théo non-binaire consultant en genre. Jules gérant les vignes avec innovation durable. Camille filmait des séries sur l'amour rural. Primé à Sundance. Marc. 90 ans. Devint doyen honoré. Interviewé sur France Inter, l'homophobie? Un poison que j'ai craché. Sa longévité inspira Senior Queer. Pour Julien et moi. La cinquantaine fut renaissance. Nous écrivîmes un duo mémoire, Week-end fatidique. Best-seller traduit en 10 langues. Tournée promo, New York. Tokyo. Où des fans pleuraient, vous avez changé ma vie. Mai 2062 testa, un cyberharcèlement contre le centre. Deepfake diffamant. Lucas. Hacker éthique. Traqua les trolls. Et nous contre-attaquâmes par un manifeste viral, l'amour numérique est réel, protégez-le. Été 2063, Mia. 18 ans. Partit étudier à Oxford. Sa petite amie anglaise l'accompagnant. Adieu larmoyant à la gare. Mes fiertés gonflées. Hiver 2064, Elias. 6 ans. Demanda, Papa Lucas. Raconte le week-end des grands-papas. Récit enchanté. Avec marionnette. 2065, Marc s'éteignit à 105 ans. Après une vendange finale. Funérailles nationales. Milliers pleurant le père arc-en-ciel. Sa tombe sous l'olivier. Avec Élise. Perte immense. Mes legs vivants, vigne en fondation queer. 2066, Julien et moi. Soixantenaire. Voyageâmes en voilier grec. Corps usés mais enlacés. Toujours toi, murmura-t-il au soleil couchant. Année 2070, Lucas dirigea l'empire culturel. Mia auteur primé. Elias prodige musical. Sophie grand-mère comblée. Théo et Jules piliers familiaux. En 2075. Centenaire de notre rencontre. Nous rouvrîmes le bar du Marais pour une nuit mémorielle. Descendants nombreux. Toasts infinis. Aujourd'hui. En 2080. Alité près de Julien. Affaibli par les ans. Je revois ce week-end, porte ouverte. Cœur nu. Il me sourit. Main dans la mienne, plus que je pensais. Un rire faible. Larmes heureuses. L'amour.
Kermesse éternelle. Nous a tout donné.